Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театры быйыл тэриллибитэ 35 сыла туолар үбүлүөйдээх театральнай дьылга айар коллектив элбэх спектаклы улахан сыанаҕа таһаарыаҕа. Онтон биирдэстэрэ Сергей Зверев-Кыыл Уола Куллустай Бэргэн олоҥхотугар олоҕурбут спектаклы бу өрөбүлгэ Сурун Омоллон аатынан опера уонна балет государственнай театрын киэҥ сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Репетицияҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. Орто дойду уйгулаах олоҕо уу нуураллык салаллыы эбитэ буолуо, өскөтүн адьынаттаах санаалаах абааһы уола муус угуйдаан буулаабатаҕа буоллар. Үтүө-мөкү бүппэт мөккүөрүн ойуулуур Кулустай Бэргэн олоҥхо Сергей Зверев биир бастыҥ айымньыта. Ону үҥкүү театрын артыыстара сыанаҕа таһаараары хас биирдии хамсаныыны чочуйаллар, иккистээн-үһүстээн хатылыыллар. Урукку хамсаныылара, үҥкүүтүн хамсаныылара аҕыйах диэн дьоннор кургум этэллэр, оннук буолбатах. Мин балана хайыннаран диэн бу хамсаныылары хаҥаттан маннык музыкально маннык уонна хореографический эбэн маннык турордум. Спектакльга сүрүн оруоллары эдэр кэскиллээх артыыстар үҥкүүлүүллэр. Булгуруйбат модун санаалаах Куллустай Бэргэни Василий Эверстов толорор. Онтон бухатыыр баар-суох тапталлаах балтын Күн Нуоралдьын Куо уобараһын Валентина Аммосова арыйыахтаах. Бу мин бастакы оруолум, ол иһин долгуйа сылдьабын. Бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Кини обраһа диэн буллаана аннык нежный буолуохтаах, ханан эрэ буллаана били күүстээх, былыргы дьоннор били химмир туох буолаллар буллаа диэн туох диэххэ били бухатыыр диэби курдук. Куллустай Бэргэн олоҥхотун Сергей Зверев аан бастаан Ньурба театрыгар таһаарбыта. Ол кэннэ элгээйилэр сөҕө көрбүттэрэ. Онтон бу да сырыыга айымньы ураты иэйиилээх буолуоҕа диэн талааннаах худуоһунньук Олег Молчанов бүк эрэнэр. Кини спектакль ис күүһүн кырааска киистэ көмөтүнэн ситэрэр соруктаах Санкт-Петербургтан кэлэ сылдьар. Мир Олонхо превратился в произведение полной глубины и философской мудрости. И сейчас заставляет зрителей задуматься о истинном смысле, о добре и зле, о смысле жизни. Вот тем, мне кажется, эти истории особенно ценны именно сегодня. Доллоһуйар дорҕоон алыптаах музыка олоҥхо спектакль дириҥ санаатын өссө күүһүрдэр. Оркестрынан доҕуһуолу эмиэ Санкт-Петербургтан Игорь Воробьев суруйда. Интэриэһинэй баҕайы. Бэйэтин музыкальнай инструментовката, оркестрга оркестровай переложениета, аранжировката интэриэһинэй. Уонна оркестр составыгар гобой, фагот, синтезатор оруоллара эмиэ манна күүстээхтик киирбит партитураҕа. Онон өйүүн киэһэ 5 чаастан опера-балет театрын сыанатыгар олоҥхо дириҥ философията үҥкүү нарын хамсаныытынан арыллыаҕа. Ону тэҥэ үҥкүү театрын биир бастыҥ туруоруута ахсынньы 11-15 күннэригэр Москва, Санкт-Петербург көрөөччүлэрин түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.